Después lang el suceso del palpak asesinación con el visita del ciudad estaba para Saudi el famoso autor del libro Don't Be Sad, Dr. Id Abdullah Alkarni. Este día pasando a las 2 del tarde y registra el AK-2 suceso del tiroteo este marzo y el AK-17 suceso del tiroteo desde enero. No hay más alcanza el news team con el víctima na crime scene, pero bien notable el kalayatan makabasiyo del calibre 45 y 9 mm. Ya conoce con el víctima como si Albasir Sadja Abdul Halim, legal el edad y residente de Barangay Recodo. Asigun na initial report kay relata el mga autoridad. Ya principia se reventa pusil el sospechao na vicinidad de Ceramic San Jose hasta para na frontera del un tienda ta hace maka espejo. Con el víctima enseguida se liba para na cercanos hospital. Iya declara con este dead on arrival. Ese mga tiempo, mucho información ta recibí el mga autoridad con el ocasión del sospechao. Ya sigue entra el news team. Iya entra para na Jutay Esquenita, particular na JJ Drive, lokao na San Jose Gusu. Asigun con el un abuela, ya puede le mira con el un persona ta corre pa adentro. Ya entra na un lugar, ta construhi casa. Ya se chequeada el mga autoridad, iya sale negativo el di ila buscada. El mga autoridad, ta hace palmas de la investigación acerca con este suceso. Bienvenido Bron, Dateline, Zamboanga.